United Chin Mission Network dirnak kong he pehtlai in US CBC USA General Secretary Reverend Thao Wei he tonbiaruahnak kan rak ngei lai. I atutan ah United Chin Mission Network kan dirnak kong he pehtlai in zeitindah nan dirh le zeitindah hmailei kalpi nan i tim timi kong na kan chim kho hnga maw? Si bia nan ka hal i kaa lawm. Hi United Chin Network kan ti lengmang mi hi Chin miphun hi Pathian zaangfahnak in ramthar rianṭuannak thinlung a ngeimi kan si. Sihmanhsehlaw ramthar rianṭuannak kan nei ko na tein kan ṭuannak ni pari hi khi tlawmpal te kan i palh duh rua te kan ruah caah kum thong hnih le kum 15 inn 16 ah meeting an tuah ṭhan i kan tuahmi zei si ti ahcun phaisa dih tluk in a theipar ka zun lo pakhat. A pahnihnak ah minung a tam tak kan i thlah ko na tein rawnah bantukin theipar a chuak lo. Mah hi a ruang zei a si hnga tiah kan hlathlaimi cu a si. I cucaah tu ah a voikhatnak UCMN meeting hi kum thong hnih le kum 16 November thla ah Rangoon ah voikhat kan tuah. Cu ahcun mi tlawmte organization tlawmte kan rak si. Sihmanhsehlaw 2017 ah hi thil ṭha si ṭung ti an i fian tikah khan Melbourne ah September thla tawme ah khan a dang an da chin lengmang. Cun 2018 July thla ah USA kan tuah ṭhan. Minung organization kha an i chap lengmang. 2018 ṭhiamṭhiam December thla ah Rangoon ah Falam Baptist Church ah kan tuah ṭhan i minung tampi an i chap hoi. Cu donghnak ah 2019 June thla ah Bangkok ah kan i tong i cu ahcun New Zealand, Australia, Norway, Canada, CACC, cun CBU kan timi Falam Baptist Association le LBA khi phone in Bangkok ah kan i tong i kan ruahnak cu mission nih a pik a pak in ṭuan loin Laitlang lei ah ramvaih tikah a pikpa ramvaih tikah khin a phi a chuah lo bantuk khan kanmah cu a hlumpi in ramvaih cang usih. Kanmah duh poah in rianṭuan hlah usih. Satan pennak hi bit chin lengmang in Khrih pennak a kau khawhnak hnga mission thinlung nei vialte hmunkhat te ah theihthiamnak he rianṭuan usih law ṭha hnga maw timi kha saduhthahnak kan nei caah atu hi Bawipa ṭha tuk i vawleicung atu ka chimmi ram vialte an ra. Kawlram zong in denomination tampi an ra i kan i tonnak si. I kan i timh bikmi cu tahchunhnak ah khua pakhat ah hin inn 140 an um. Cuahcun Khrihfa hi inn 80 an si cang. Inn 40 te lawng khi zumlotu an si. Mah ka cun missionary pariat an pariat an pariat an ummi inn nga ah hin missionary pakhat ti tluk a kal cang. Inn nga ah missionary pakhat kal khi a phu maw timi khi khua kan ruat te ngai. Cun khua pakhat zong ah hin inn 60 hle an um. Inn hnih thum lawng hi Khrihfa an si lo. Mah zong ah cun missionary pasarih an um. Mah cu a phu maw timi kha kan zoh tikah kan Lai phungthluk ah ar nih a cong a thai i a hnuai zawh ṭhan bantukin Chin miphun nih hin ramthar rian kan ṭuan tikah hin zeidah effective um hnga maw timi hi kan rak tlawh sawh rua ti kan ruah caah khan zumtu hna thlacamnak thawngin atu cu a voikhatnak Chin miphun vialte Khrih pennak cu a kau kho nakhnga kan i tonnak si. Cun khatalei in ngaihchiatnak si vemi cu a dang Khrihfabu hi phundang chim ahcun an kan chimh chommi si. Missionary pawisa an um an ti Kawlram ah hin missionary pawisa ramdang phaisa lak in Kawlram ah missionary an ṭuan ter hna ee tiah kan chimh. Cu bantuk cu kanmah CBC USA si hna seh atu ah UCM in cu kan dirhmun si lo. Mission timi cu kanmah thazaang, kanmah thlacamnak, kanmah pumpak. Mission cu thi a thi hnawh pu, nun ah nun hnawh pu si caah khan kanmah thazaang tein kan tuah ṭha ko lo maw? Hi bantuk mission puaisa nih hin ramdang le phaisa lak riangmang in mission taktak ṭuan loin Khrihfabu hna an dirh. Khrihfabu hna pastor khan pe ti thawng ka theih tikah hin kan lung a lawm ngai ka lung a nuam lo ngai. Ruang cu na ngai daw ti thawng pa sei taw ti bia ca um. A ting daw ti thawng pa sei taw ti kan hmu bal lo. Came tam nu nih na ngai daw ti thawng na ka ruat lo kin a ting daw he tiah amah denomination kha usa an pek tikah kan ram ah hin Khrihfa tu karh loin Khrihfabu tu hi a karh. Jesuh Khrih nih zultu va hno duah kan ti. Kanmah cu zultu kha ser loin bu tu kha kan sawm hna tikah hin kan Chinram ah Jesuh Khrih pennak hi a karh awk tluk in a karh kholonak hi tuchun ah hin kan cehcum tuah lai i a lam kan hmuh kho hnga maw timi ruahchannak he tukaranak si. Kan biahram ah khan ke ṭhan ta u selaw UCMN kan timi hi CBC USA nih thla rak cammi si ko natein ka chim hmasa bantuk 2018 19 ahcun hi thil hi a hmaan ko hi te tiah an ruah cu caah khan atu conference kan tuahmi hi CBC USA nih ṭuanvo lakmi si lo. CBA NA zong aa tel. Cun Australia mi Chin zong an tel. Cun Norway Chin zong an tel. Cun CBU timi Chin Baptist Union zong an tel. Cun CC zong an tel. I atu mai inntek a kan ṭuanpiakmi cu Carson Chin Baptist a si ko na tein a herhmi vialte cu ramkip bu vialte kha phone in phaisa kan thawh i kan tuahnak si. Atu bantuk i nan van timtuah tikah hin a bik in bawmchantu sponsor tu nan nei maw, nanmah eisa in maw, nanmah vei nan ra kai cio va cu zeitin nan i sawm ning si, a dang lei Mindat, Kanpalet, Matupi lei te bantuk zong ah sawm kho maw, Tidim lei te bantuk zong ah sawm kho hna maw, zei bantuk level in dah nan i sawm timi te kha. Si kalom kalom. Ramdang le hi cu kanmah phaisa te kan dah cio ko. Cun atu ah hi kan theih ding ka duhmi cu hi hopoh som si lo. Mission a thlatu lawng som si. Mission a thlatu mu missionary sending body lawng kan au hna. Mah cun ahopoh nih mission an thlah lo. Mah cun mission a thlahmi lawng kha kan au hna caah atu Bawipa a ṭha tuk i kan sawmmi hna cu an dang ngai ko timi kha atu ah tawlreltu nih khan an ka chimh hi ka lawm ngaingai. A chungah teh aa tel dingmi kha Khrihfabu in ma kal lai maw, association in maw, convention in le zeitindah a tungtlang te va kal ti si. Atu cu zeihmanh aa fiang rih lo. Na tuak aa si tikah khan maw, zeitin hmailei kha kal ti si tiin suaisam chungmi maw? A um ko. Thaizing hi mah kan suaisammi kong he pehtlaing in minung cu hngerhte hmanh nih lam a neih bantukin minung zong mah le phung le phai a neih kan si caah zeitindah mah UCMN hi zeitin a kal lai timi hi thaizing ah kan i ceih lai. Tufeng chim ahcun Jesuh Khrih a ram kaunak caah aho paoh tel khawh a si. Khrihfabu zong tel khawh a si. Cun association zong tel khawh a si. Cun convention tel khawh a si ko. Kan Chin ram ah Khrih ram kaunak kha pi chia caah Khrihfabu kalnak si loin zultu kalnak caah kan chia caah hi kan hmuitimmi a lung a hna a tlami paohpaoh cu chungtel an si dih ko lai ti zumhnak ka nei. Atu hi network a si tikah maw, network dirh a si tikah khan nanmah nih maw implement nan ṭuan lai maw, asiloah a cunglei in tlangtlatu body sawm a si lai timi kalpi nan timhmi ka hmuh. Zeitiahcun ICBM hna nan nei cangmi um cu maw, Falam lei zong nih ngeimi um cang. Matu lei zong nih a dang zong nih an nei cio lai tiah ka ruah i zeitin in dah mah network pi hi kal si ti khi nan i hmuitinh? Mah kha tu ka chim cang bantukin kanmah hi a tungtlang kan nih dih cang. Mah a tungtlang kan nih dihmi ah khan kha a tungtlang a pommi paohpaoh kan i tel ko lai. Ahohmanh nih ummi kan si lo. Hi ka chim bantukin aho ramdang phaisa zong kan la lo. Kanmah Chin nih hin phaisa thawh in ṭuan ding aa tim kan si caah Central Committee kan nei lai. Cu Central Committee tang ahcun Officer Council um lai. Cun Officer Council nih cun mi kan nei lai. Country Director Kawlram vialte kan tlaitu hi kan nei lai i phundang chim ahcun a pik a pak in kanmah le association association cu kan ṭuanmi vialte kha kan hlum tuah lai i cu tikah anih hi mah ka um seh anmah bu hi ka ṭuan hna seh timi khi kan i phawzam hnga. Tifiang chim ahcun kan mission field khi kan i theihpi lai. Kan i theihpi lai. Atu hmasa ka chim bantuk khan inn 30 hmanh a si ko mi ah missionary pali hna um cu a hau hrimhrim ti kan hmuh. Cu bantukin phaisa tingkhat a dih ding khi tu ting le hrawng kan dih lengmang. Cun minung pakhat nih a tuah khawh ding khi minung pali panga an tuah. Mah ca cun hihi Tuṭhan hau ko te kan ruah caah a tungtlangpi ka ser cang i cu tungtlangpi cu thaizing ah an kan pass piak te ti zumhnak ka nei. Hi Chin Baptist Convention kanmah Laitlang aiawh in Falam ah kan neimi pi khi um i Chin Baptist Mission tiin rian an ṭuan cuahmah ve le ti. Atu bantuk bu ah hin ten i tel ding nan sawm kho hna lai maw? Zeitindah anmah he i kawm in ṭuanṭi ding maw si lai siloah anmah tu zong kha chungtel bantukin van tel khawh in maw ṭuanṭi lei kha nan duh timi ahcun CBC USA he aa pehtlai in khan ICBM zong kha nan van tuah ve tikah khan rian ṭuanṭi awk ah timhtuahmi nan nei maw silo ṭuanṭi ding ah donkhantu thil um maw? CBC timi hi Chin Baptist Convention timi Falam khua um ti. Mah caah cun CBC Falam zong he hin anmah cu ve lawng si, Baptist lawng si, Tipil Khrihfabu lawng si. Khi Catholic, Anglican, cun Methodist, Gospel a huap lo. Atu kannih cu denomination kha biapi chia lo in biapi kan chiahmi cu field kan chia cang. Zultu si ding kha biapi kan chia caah CBC Falam ummi nih cun Baptist lawnglawng kan si. Kanmah cu Laitlang ah zei bantuk bu paohpaoh kha 20 kan duh caah hin hi timmi a cohlangmi paohpaoh aho poah he rian ka ṭuanṭi kho chim ka duh. Cun kanmah nih tu ah ICBM te kan nei. Mah ICBM zong hi atu UCM he 20 thang ko lai timi kha fianter ka duh. Atu Laitlang na rak tlun pah in hin Laitlang i sak nan i timmi convention pi hall nganpi sak nan i timmi thawng kan thei i Laitlang ah CACC nih chungṭuan in maw a van tawlrelmi ah khan atu hi lungthin ding ah a ra ti kha kan i theih i hika i convention hall nan sak dingmi le hmailei nan i timtuahmi le atu private sianginn hna zong an sak an tuah lai ti hna kan theih tikah tutan Laitlang lei na kainak hnga ding tuan he pehtlai in na van kan chim kho hnga maw? A si. Ka chim tawn bantukin Chin miphun hi atu Khuazing Pathian nih a hmanrua ah a kan hman. A hmanrua kan si. Cu tikah CBCUSA kan timi hi phaisa neih ruangah mission rian kan ṭuan si loin Khrih dawtnak le miphun dawtnak ruangah kan ṭuanmi kan si. Cucaah cun tu zong ah Chin Convention Center sak kan i tim. A ruang cu kum 2000 le kum 15 ah Laimi cu puicim kan tong. Inn lo tampi a rawk. Laimi kan ngaihchia ngaingai. Cucaah cun Laimi atu Convention Center sak kan timmi hi pathum in si. Kan i timi pathum um. A pakhatnak ah Chin identity, Chin miphun, Chin sin i a langhtermi i muisam a keng lai. A pahnihnak ah kum 2000 le kum 15 i kan puicimnak philhlonak caah a si lai i a pathumnak ah vawleicung vawleicung mi Chin vialte hi lungrualnak kan nei ko, unity kan nei ko. Chin caah cun kan i khat dih ko timi unity a langhtertu inn sinak ding caah hin kan i tuntuahmi si ti kha chim ta ka duh. Cu Pathian na vun ka halmi ah high school ti ko si ti. Chin miphun hi Khrihfa kan si a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan timi hi fimnak nih a hruai lo si ahcun Khrihfa kan timi hi fimnak nih a dirkamh lo si ahcun hi Khrihfa hi saupi kan kalpi kho lai lo timi ka zumh ning si. Cucaah cun Chinram in cathiam tampi an chuah khawh nakhnga CBC nih kan hmaithlak i cucaah cun high school hi sak kan i timhlam cu a si. I atu high school Hakha i siangkai ding nan bawmhmi hna chung zongah khan tukum minung 80 leng nan chiah hna ti kan theih i nan chiahmi hna kha zei minung lio nan si tukum tanghra result te zeidah an lawh? Kan chiah atu hi 80 kan chiah hna tangriat tangkua tanghra A tambik cu Kanpalet, Mindat, Paletwa, Kankaw le Zakhangrau mi Chin pawl an si. I nikum ah khan minung 26 nih tanghra an phi i 20 nih an ong. Hi kan lawm ngaingai. Cu 20 nih an ong i mah hna zong cu thlacam piaknak hi October ni ruk ah tuah kan tim hna. Chin duhmi cu Pathian ṭih cu fimhra thawngnak si kan ti bantukin hi siangngakchia 60 nih 80 nih hin Pathian ṭihzah bu tein sianginn khawh nakhnga miphun dawtnak he sianginn khawh nakhnga siseh cun tanghra mi pakul zong cu college kainak zong hi kanmah CBC USA nih ṭuanvo kan lak hna lai. An dihlak in. Cucaah ka chim bantukin kan Chinram ah hin fimthiamnak tampi kan herh ko. Cucaah cu tanghra mi hna thlacam piaknak ca zongah October ni ruk khi caan ka nei lai. A dang hmunhma ah teh atu CBC USA dirhmun in Laitlang ah atu lio rian nan ṭuan cuahmah mi a dang chim awk tlak thil um lai maw? Pathian remruat si ahcun Palewa hin eka pathum kan hal hna. Cucu zeidah kan tuah lai ti ahcun Chin Education Center sa kan i tim. Chin Education Center. Cu bantukin Sami khua ah kan tim fawn. Sami khua ah hin eka pahnih dengmang hi kan cawk cang. Cu bantukin a si khawh si ahcun kan kaw ahhin kan Lai miphun tam tuk i fimnak le an chamawng ngai ca kan kaw zong ahhin Chin Education Center hi sa ko selaw ti kan duh i cucu atu CBCSA 2020 kan hmuitim cu si. I a donghnak ah biacah na duhmi khi kan miphun hawi sinah hika a rak zohtu mu a rak zohtu biaknak lei minung zong vawlei lei in ṭuanmi hna zong CBC USA nan rianṭuannak he pehtlai in theihter na duhmi A tampi ko nain kan Chin miphun sinah biacah ka duh ngaimi cu Khrihfa kan si ko na tein miphun dawtnak hi kan cham rua te ka ruah. Ram dawtnak, khua dawtnak, tuanbia dawtnak kan vawlei hna tiang. Cun Khrihfa kan si ruang ah hin kan nunphung zong hi a thlau ding si lo. Cuticun Khrihfa nih hin miphun kan siter lo. Kan culture, kan identity, kan nunphung nih hin miphun kan siter. Cucaah cun Laimi le Khrihfa sinah biacah ka duh ngaimi cu ahopaoh nih khamhnak thawngṭha cu kan aupi. Ahopaoh nih kanmah zong Jesuh Khrih cu ka bawi le khamtu si kan i peh bantuk hin Chinram dawt ding, Chin miphun dawt ding, Chin cal holh dawt ding, kanmah le kan holh cio tein Pathian thangṭhat ko ding, hla zong sak ko ding pakhatnak. Pahnihnak ah dinfelnak hi ka duh. Laitlang Laitlang le Chin miphun ka zo te dinfelnak hi kan chambau rua aw ti ka ruah i mah hakaunak mah duh salam tein khuasa kan tam duh rua tiah ka ruah caah dinfelnak umnak ram a si ka duh ngai. Ngai te Khrihfa timi cu dinnak tuahtu kan si. Khrihfa timi cu dinnak kan tuah lo si ahcun Khrihfa hmang kan si lo. Caah cun dinnak a chambau deuh rua tiah ka ruah caah Kan Chin miphun dihlak chin chim ka duhmi cu dinnak, felnak ram kan si kho nakhnga i zuam chin hau si timi hi ka biachah cu si. Ka lawm ngaingai. Siseh.